Skangther ro bo YouTube channel nai tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai yaphai ou. Akhe tini ni kautma the the ni chung khnalai nai. Bo khe bo le chini Bru para je tongmo wo school sasu sorkar ni dei khe nangkhruhmo ri yagmo rao tongpai ou. Abo khe bo le JB school, Junior Basic School, akhe SB Senior Basic School rao pho no baha para wo le tongpai ou. Himba abo tongpaimo ni bsing yo pho kaham khe ye mastor rao thanng ye phrungmaimo, phrung yagmo zaga abo dei ma le kom khe se ong ye tong ou. Abo ni bsing yo North Tripura ni Kanchanpur ni bsing yo sub division klái ou, akhe Dosda RD block ni bsing yo klái ou, bo khe bo le Anando Bazar ni bsing yo sahka Santipur para boro pho no bodei nima school, JB school keha tong ou. Bo para wo aro ni brouh rao nouhkhong chaya goribmo abo dei man bo panda bo JB school ri ou, himba abo JB school ri yagmo zaga aboro pho no, abo school wo pho no taoh wo mastor pho no kroi, akhe mastor keha ri yagmo sorkar ni deing yo tong keha, abo keha pho no bung pho no bosi waiha jora pho no aro thanng ye phrung ya hing ye khupo bodei khe sa ou, aro para ni brouh rao bodei khe bahcha ye kau sapai ye tong ou. Akhe keha daoh daoh pho aboro wo thanng ye naiwi nai pho no kroi na, akhe abo no zai khe nai pho no kroi. Ma mi sing khe zai khe nai tongmo ong ha sing khe, nangkhruhnai zai khe nai bodei rao tongmo sing khe, borsi waiha bodei khe mastor thanng tongnaima, borsi waiha ni jora pho thanng tongnaima, abo dei ma khe pho se ong ya ong nai. Nai khe nai kaham khe tongnai tongmo ong khe, nai ye zai khe nai tongmo ong khe, aro ni houhgra deng ha je chini aro area bo Dosda Kanchanpur area ni school ni area ni je houhgra rao boro pho naimung sing khe aro school kaham khe ong kha mo himba ong ya. Bodei khe ye khupo phai ou aro ni je para khor ni brouh rao sa phrungpai ou, aro wo je sasu rangkhau ritong tongnai rao se brao se tre je school private rao wo pore rimai ou, akhe je pore rimai ya rang gorib khe ongnai rao rang kroi rao le aro ni chraiha rao le buju kroi khe se nouhsih rao time pai ye tini yo je brao maimo khe se ar se tongpai ou hing ye sa ou. Ma mi sing khe aro mastor kroi phrungnai kroi ongmo ni bo panda wo. Taoh wo chung aro para ni brouh ni brao ni mkhu ni deing yo brao majasa chung khnalai na. Bo school le bukti para ni school hala sa uaingsouh salai ra. Santipur para ni JB school ne. Boro wo le mastor khrumsuh ka. Akhe class le bsa nching bsa jora tong mi. Acha, hing khe mastor le kaham khe de phrungphai? Borsa wa pho phai ya ne? Khe boro ni satro rao le tma khe paima tong khe? Je rang kroima ba panda le nouhsih no taingri tini ha koi na. Khe bo mastor le Bru de uaingsa de? Bung le bukti para ni? Tongsnam ni, bini mmung khe? Acha, boro bo bung borsa wa bo phai ye phrung phai ya ne? Khe boro le bung le sa tong ou class 1 thing yo class 5 jora, JB school wo le je thing pho tong ba. Khe boro wo mastor pho keha chouh bai le phaing paimai rao nai. Boro wo bung private dei tma dei khe la ye, brouh hoih toimo rao de tong ro wo. Keha private khemo no. Abo beton mai ya hing bung pho phrung ya tha. Private phrungmo se no kha ta tham, ta phrung mai ya tham. Abo ong ye bung pho phrung mai ya tha. Khe bung kho jat phai khaoh ya. Ta brin no, no kha ta brin mai ya tha, khe bung kho jang khe phrung ya tha. Poila bung pho nchi yo sam se bung no le. Khe jang. Nung ta phrung de bung bai le rang ri ya, skang pho phrung ya, rang ri ya. Pho kisun pho mo phrung kha. Dailo kroi, khau kroi, risum kroi, bkha aro ni je, bung phai khe bikhe saphi nai. Ake, school ni ma to sung nang ba. School ni ma to sung ya. Ma ta sung ha, ang sara no. Bono tester khe ri sti, chung le bono bui mi ansa ha. Nang bui ni de, bui le siya na bui ya. Nang bui ya, bui ya, siya na bui ya. Dino, Reang, Tongsnam para ni, bono le bui ya. Acha. Satro se borong ye ba khe blong khe khe ne ha, bisi khuk pai se. Rang nang bro se. Je rang bro khe se phrungmai nai, rang kroi ma bro le chung le pa. Chema sroh khe tongpai ma sa chung le. Rang tongnaima se phrungmai nai, rang kroima le phrungmai ya de. Borsa wa phai phi yangmo rao le toi kom ya le. Nrao le bung no le malai khe sa de nai, sa de nai. Ulta se balai ni chouh song thanng wo bulai. Ya chiwa phaimo sbo ba ta bung no call khemo se, o bo lama hing tong se class la tong ou ta. Boro school. Borsa wa phai phi yangmo rao le toi kom ya le. Nrao le bung no le malai khe sa de nai, sa de nai. Ulta se balai ni chouh song thanng wo bulai. Ya chiwa phaimo sbo ba ta bung no call khemo se, o bo lama hing tong se class la tong ou ta. Boro school khe tong kho mi school chole tong ou. Akhe lama hing bo se class khe tong pho bung khe. Hing khe chung abo no chung mane nai de. Abo no chung no bui mi abo dei ma, abo dei ma master le chung la ya sa. Abo dei ma master la ya. O bung gari ka tong khe class khe wo. Chrai rao no chung phrung tong hima bala chung la abo bai le bui mi ya. Chini school ni satro rao le. Sorkari no le nang de yot ma, ma samchu khe. Sorkar ni di pho chung le bo no sa nai. Chung le bo no bui mi transfer khe di, khe no change khe di. Chung le bo no, bo master no le chung le bui mi si ya no ha. Khe change khe di. Bo master no khe ye tre juda no chung no change khe ri di, slái ri di. Acha, khakchang ha khe. Akhe nrao nai ye tongmo ni baoh panda wo khakchangma suh khe ma tong ou, akhe bodei ma video rao no nai nai baoh panda wo uaisuh ye bo channel no nrao subscribe khe ya khe subscribe khe di, akhe share no khe khlai di hing ye nrao no makchih phi ou.